Okay. Next property 2, finally. So very important property. Prove that beta of m comma n is equal to m minus 1 factorial into n minus 1 factorial divided by n plus n minus 1 factorial. So very important property. Proof. So take LHS beta of m comma n. So concept ಎದುರಾಗೈತಿ beta function ಐತಿ ಅಂದ್ರೆ ಇದನ್ನ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ by definition of beta ಇದನ್ನ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು apply definition of beta ಹಚ್ಕೊತೀನಿ. So that equal to integration of 0 to 1 x raised to m minus 1 into 1 minus of x raised to n minus 1 into dx. ಇದನ್ನ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಾದ್ರೆ again definition of beta ಹಚ್ಕೊತೀನಿ. So RHS part ಏನೈತಿ ಫ್ಯಾಕ್ಟೋರಿಯಲ್ ನೋಟೇಷನ್ ಐತಿ. ಹಾಗೆ ಇದನ್ನ ಫ್ಯಾಕ್ಟೋರಿಯಲ್ ನೋಟೇಷನ್ ಬರಬೇಕಂದ್ರೆ ಇದನ್ನ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆಗಿ ನೋಡ್ಕೋಬೇಕು, ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ಸೊ ಇವಾಗ ಯಾವ ಫಂಕ್ಷನ್ ಇದೆ ಅಲ್ಜಿಬ್ರೈಕ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಷನ್ ಐತಿ. x dot by 1 minus of x dot by. So x is always bigger than 1 minus of x. If you put x is equal to 1, it is 1, 1 minus 1 it is 0, 1 is greater than 0. So ಅಂದ್ರೆ ಏನಾಯ್ತು ಇದು ಫಸ್ಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಯ್ತು, ಇದು ಸೆಕೆಂಡ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಯ್ತು. ಸೊ ಫಂಕ್ಷನ್ ಸೇಮ್ ಇದ್ದಾಗ ಯಾವ ಫಂಕ್ಷನ್ ಲಾರ್ಜರ್ ಇರ್ತದಲ್ಲ ಅದು ಫಸ್ಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್, ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ x is bigger than 1 minus of x. So that's why. So apply u into v formula. So first function as it is x raised to m minus 1, integration of second function, integration of x raised to n plus 1, 1 minus of x raised to n minus 1, n plus 1 divided by n plus 1 into into ಇದು ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇದು ಮೈನಸ್ ಆಫ್ 1 ಬರ್ತೈತಿ. ಸೊ ಇದು ಕಂಪ್ಲೀಟ್. ಫಸ್ಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಆಫ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಫಂಕ್ಷನ್, ಸೊ x raised to n plus 1 into ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇದು 1 minus of x ಇರೋದ್ರಿಂದ ಕೋಎಫಿಷಿಯಂಟ್ ಮೈನಸ್ ಇರೋದ್ರಿಂದ minus 1 ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಬರ್ತಾನೆ PUC ಗೆ ಮೈನಸ್ ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಆಫ್. ಸೊ ಲಿಮಿಟ್ಸ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಏನೈತಿ 0 to 1 ಅದ. ಸೊ 0 to 1, ಸೊ 0 to 1. First function as it is integration of second function minus integrand of second function as it is, and keep as it is 1 minus of x raised to n minus 1 plus 1 divided by n minus 1 plus 1 into minus of 1. ಇದನ್ನು ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಮೈನಸ್ ಬರ್ತದೆ ಡಿಫರೆನ್ಷಿಯೇಷನ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ. ಸೊ ಗೊತ್ತದ ನಿಮಗೆ into differentiation of first function d by dx of x raised to m minus 1, x raised to m minus of 1 into dx. ನೀವು ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಹಚ್ಕೊಂತಿದ್ರೆ ಹಚ್ಕೋಬಹುದು. ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಅಪ್ಪರ್ ಲಿಮಿಟ್ x ಇದ್ರೆ 1 minus 1 0 ಅಂದ್ರೆ ಲೋವರ್ ಲಿಮಿಟ್ ಅಪ್ಪರ್ ಲಿಮಿಟ್ ಏನಾಯ್ತು 0 ಆಯ್ತು. ಮೈನಸ್ ಆಫ್ ಮೈನಸ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಪ್ಲಸ್ x ಇದ್ರೆ 0. ಸೊ ಎರಡು ಲಿಮಿಟ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಈ ಪಾರ್ಟ್ ಏನಾಯ್ತು 0 ಬಂತು. ಸೊ ದಟ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು it is 0 minus, but ಇಲ್ಲಿ ಏನೈತಿ ಮೈನಸ್, ಮೈನಸ್ into minus it is plus. So it is plus integration of 0 to 1 minus of x raised to n divided by n into differentiation of this differentiation of x raised to n into x raised to n minus 1. So n into x raised to n minus 1 minus 1 is minus 2. So it is minus 2 into dx. That is okay. So that equal to beta of m comma n. So that equal to, so m minus 1 constant ಯಾವಾಗ ಹೊರಗೆ ತೆಗೆದಿದ್ದೀನಿ m minus 1 into divided by n. So integration of 0 to 1 x raised to m minus 2 into 1 minus of x raised to n into dx. So exactly the form of this. So ಆ ಫಾರ್ಮ್ ಇದು ಬರ್ಕೊಂಡಿದೆ. ಬಟ್ ಏನಿದೆ, is it beta function? So it is not in the form of beta. Should reduce beta. So n ಇದ್ದಿದ್ದು ಏನು ಬೇಕು ನನಗೆ n minus 1 ಬೇಕು, n minus 1 ಫಾರ್ಮ್ ಬೇಕು n ಇದ್ದಿದ್ದು. ಅದಕ್ಕೆ ಏನು ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ, ಇದನ್ನ ಪವರ್ ಅನ್ನ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ. ಸೊ beta of m comma n. So each step important. So that equal to m minus 1 divided by n. So 0 to 1 x raised to m minus of 2 into 1 minus of x raised to, adding and subtracting 1 into dx. Next time ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ ಅದನ್ನ ಸ್ಪ್ಲಿಟ್ ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ m minus of beta of m comma n. So m minus 1 divided by n. So 0 to 1 x raised to m minus of 2 1 minus of x raised to n minus 1 into 1 minus of x into dx. Here into dx. So
ಏನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ನೀವು ರಿಪೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ನೋಡಿ. ಸೊ LHS ತಗೊಂಡಿನಿ, ಅಪ್ಲೈ ಡೆಫಿನಿಷನ್ ಆಫ್ ಬೀಟಾ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿನಿ. ಸೊ ಯು ವಿಲ್ ಟು ಬಿ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಚೂಸ್ ಫಸ್ಟ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಆಫ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಫಂಕ್ಷನ್ 1 ಮೈನಸ್ ಬೈ x ಕೋಎಫಿಷಿಯಂಟ್ ಮೈನಸ್ ಇರೋದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಮೈನಸ್ ಬರ್ತೈತೆ ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅಷ್ಟೇ ಬರ್ತೈತೆ. ಸೊ ಲಿಮಿಟ್ ಹಾಕೊಂಡಿನಿ. ಸೊ ಮೈನಸ್ ಇಂಟಿಗ್ರೇಷನ್ ಆಫ್ ಇಂಟಿಗ್ರೇಂಟ್ ಆಫ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಸ್ ಇಟ್ ಈಸ್ into differentiation of first function, then simplify this, so get it is this form. Clear? So constant annu adu tegadini, variable aste integration idaro iduvanni. Next time ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಇದು is not in the form of beta, should balancing n minus 1 expression, so adding it to the power 1. So simplify ಮಾಡಿ is done. Next step ಏನು ಅಂತಂದ್ರೆ very important. So next step ಇದು ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಒಂದು ಟರ್ಮ್ ತಗೋತೀನಿ, ಇನ್ನೊಂದು ಇದಕ್ಕೆ ಒಂದಕ್ಕೆ ಮಲ್ಟಿಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇದಕ್ಕೆ ಇದು ಮಲ್ಟಿಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಕೊತೀನಿ ಯೂಸಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಫಾರ್ಮ್ a of b minus of c form ab minus of ac using that form. a ಅಂತಂದ್ರೆ ಅಷ್ಟು ಪೂರ b minus of c, then multiply of this, what we get, so that equal to 1 into that term ಅಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಹೋದ ಬರ್ತದೆ m minus 1 divided by integration of 0 to 1 x raised to m minus of 2 into 1 minus of x raised to n minus of 1 into derivative dx. ಇಲ್ಲಿ ಪ್ಲಸ್ ಇದೆ, ಇಲ್ಲಿ ಮೈನಸ್ ಇದೆ, ಪ್ಲಸ್ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಮೈನಸ್ m minus 1 divided by n. So integration of 0 to 1 x x. So multiply this, we get x raised to m minus 2 into 1 minus of x raised to n minus 1 into x into dx. Then simplify this, what we get, so that equal to m minus 1 divided by n integration of 0 to 1 x raised to m minus of 2 1 minus of x raised to n minus 1 into dx minus of m minus 1 divided by n integration of 0 to 1. If the bases are same, adding the powers, it is x raised to m minus 1 into 1 minus of x raised to n minus 1 into dx. Clear? Next, so it is beta of m comma n should express in the form of beta m minus 1 divided by n. So it is a beta of plus 1 add ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ example for solve ಮಾಡಿರೋದು. So the form ಇಲ್ಲಿ x raised to 3 ಇತ್ತಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ 3 plus 1. So because of x raised to n m minus 1 and x raised to 1 minus of x raised to n minus 1, using that form, so it is m minus 2 plus 1 comma n minus 1 plus 1. Clear? Minus m minus 1 by using definition of beta and examples, using that form I can write it is this plus 1. ಯಾಕಂದ್ರೆ ವರ್ಡ್ ಇನ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಬೀಟಾ ಫಂಕ್ಷನ್ ದ ಡೆಫಿನಿಷನ್ ದ ಸಬ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಎಷ್ಟು ಬರ್ತದೆ ಅದಕ್ಕೆ. ಸೊ ಇಟ್ ಈಸ್ ದಿಸ್ ಮೈನಸ್ ಆಫ್ ಬೀಟಾ ಆಫ್ m minus 1 plus 1 n minus 1 plus 1 using definition of beta. So beta of m comma n, so that equal to m minus 1 divided by n beta of m minus 1 comma n. So minus of beta of m minus 1 into beta of m comma n. So ನೋಡಿ ಇದು ಪಾರ್ಟ್ ಈ ಪಾರ್ಟ್ ಸೇಮ್ ಅದರಲ್ಲೇ LHS ಹಾಕ್ತೀನಿ. So beta of m comma n minus of minus plus m minus 1 divided by n. So beta of m comma n, so that equal to m minus 1 divided by n beta of m minus 1 comma n. If we simplify this, we get ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಲ್ದಿಯರ simplify ಮಾಡಿ. So taking beta of m comma n is taking common, so it is 1 plus m minus 1 divided by n, so that equal to m minus 1 divided by n, so beta of m minus 1 comma n. Clear? So it is beta of m comma n, so if you are taking LCM, it is m plus n minus 1 divided by n, so that equal to m minus 1 divided by n. So it is beta of m minus 1 comma n. So get cancelled, right? Then so ಇದನ್ನ ಚಿಕ್ಕದಾಗಿ
m comma n, so that equal to m minus 1 divided by m plus n minus of 1 into beta of m minus 1 comma n. Clear? This is important. Call this equation 1. Again by using definition of beta, simplify madri. So lengthy agutta. So replace. You should find beta of m minus 1 comma n. So that's why replace. ನೋಡಿ n n same ಅದ but ಇಲ್ಲಿ m ಇದ್ದಲ್ಲಿ ಏನೈತಿ m minus 1. Replace m by m minus 1 in above equation on both sides. We get the beta of m minus 1 comma n, so that equal to m ಇದ್ದಲ್ಲಿ m minus 1 ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ minus 1 it is minus 2 divided by minus 1 minus 2 m plus n minus of 2 direct ಜಾಗದಲ್ಲಿ beta of ಇಲ್ಲಿ m ಇದ್ದಲ್ಲಿ m minus 1 ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ minus 1 it is m minus 2 comma n. So it is this. Putting this value in equation 1, therefore equation 1 becomes beta of m comma n, so that equal to m minus 1 divided by m plus n minus 2, sorry m minus 1 into m minus 2 divided by m plus n minus of 2 into beta of m minus 2 comma n. So continue this part, but again replace m in terms of m minus 2 because of I don't know value of m minus 2, that's why. Again replace m by m minus 2. Therefore this equation becomes, call this equation 2. We get beta of, continue like this, beta of m comma n, so that equal to, I can write like this, beta of m comma n, continue part m minus 1 m minus 2. Equation 1 into just m minus 1 into equation 2 m minus 1 m minus 2. Next ಇನ್ನೊಂದು ರಿಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಏನು ಬರ್ತೈತಿ m minus of 3. So on it is a finite 2 into 1, so whole divided by, so m plus n minus 1 m plus n minus of 2, so on into equation 1 ಏನೈತಿ m minus 1 ಐತಿ, equation 2 ಏನೈತಿ m minus 2 ಐತಿ, equation 3 m minus 3 minus 4 minus 5 minus 6, so on up to finite. It goes to beta of 1 comma n. But beta of 1 comma n value is question mark. By using definition of beta, so it is m minus m comma n, so 0 to 1 x raised to m ಇದ್ದಲ್ಲಿ 1 ಹಾಕೋತೀನಿ 1 minus 1 n ಇದ್ದಲ್ಲಿ n ಐತಿ 1 minus of x raised to n minus of 1 into dx. So next step is beta of 1 comma n, so that equal to 1 minus 1 get cancelled, x raised to 0 is 1, again it is 0 to 1, so 1 minus of x raised to n minus 1 into dx. Now integrating this, beta of 1 comma n, so minus ಬರುತ್ತೆ, minus of 1 minus of x raised to minus 1 n minus 1 plus 1 minus 1 get cancelled, only is n, so it is n, so 0 to 1. Then upper limit minus of lower limit, so upper limit is 0, x is 1 ಹಾಕೋರಿ, minus of minus plus 1, so it is n. So beta of 1 comma n value is 1 by n. So call this equation A. Therefore equation A becomes beta of m comma n, so that equal to m minus 1 m minus 2 m minus 3, so on divided by m plus n minus 1, so m plus n minus of 2, so on, so that value is, it is this 1 by n. But again it is not in the form of factorial, so very important step, multiply and dividing n minus 1 factorial divided by n minus of 1 factorial. So note this step. So if we simplify this, it is exactly in the form of factorial notation, so it is a beta of m comma n, so that equal, it is m minus 1 factorial
into n minus 1 factorial divided by, so it is exactly in the form of m plus n minus 1 factorial, m plus n minus 1 factorial. So factorial notation replace ಮಾಡಿದ್ರೆ remove ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇಷ್ಟು ಬರುತ್ತೆ. Clear? So hence it proof. ಒಂದೆರಡು ಸಲ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಬರ್ತಾವೆ.